Ekj well fa de Offering bäden. Un ea ekj daut well doonen, ekj hab een poa Dinja waut ekj well metdeelen, waut Gott mie froagen deed. Un wan daut Licht hia romkjemt, ooda daut Sakj, woo emma jie daut nanen, un nu saul een bät Jelt nenjelajcht. Ekj weet nich, waut junt daut deit. Ekj grubbel bloos äwa no, wan ekj saj, ekj go hia nopp un bäd fa daut, waut meent daut fa mie perseenlich? Un dan kjikj ekj bloos no de Bibel, waut daut bediet, waut oppjäwen. Soo, wie jäwen waut opp. Wie jäwen daut Jelt, wie jäwen onse Tiet, wie jäwen de Gas, wie jäwen ons Foatich, wie komen hia han, nich? Oba ekj kjrieech waut un ekj fruach mie selfst, wan ekj en een Restaurant foa, foa ekj äten, wan ekj mott, ooda wan ekj daut jleich? Foa ekj doa Jelt han jäwen, wäajens, nu woa ekj doch woll wada, okay? Vondoag mott ekj wada äten, ekj well nich doot hungren, un mol seenen, waut jäwen. Dän Mindset hab ekj von Jelt jäwen väa. Okay, dan woa ekj met Jelt jäwen, dan hab ekj miene Fliet jedonen. Weet nich, aus ekj junt daut bekaunt hia, oba ekj kjikj no de Bibel. Stemt daut? Feelt sikj wäa jetroffen? Ekj kjikj no de Bibel un ekj kjikj doano, wan dee daut Laum jäwen deeden, wan dee daut Schop opfren deeden, dan wie kjrieen dan, woo väl dusende Menschen doa verbie fuaren, verbie jinjen, verbie reisen. Dee opfren daut Schop doa, because Gott haud jesajcht, no dise Ordnunk, nu saul daut Schop jeopfat. Dee jeewen waut opp. Un daut helt sikj krakjt, woo väl dusende Menschen doa verbie fuaren. Dee deeden daut nich bosja, uk nich sachta, wäajens dee deeden daut fa Gott, nich fa de Menschen. Un foaken, wan wie jäwen, dan wie doonen, wäajens, dan woa ekj doch woll, wäajens nu kjemt daut hia verbie. Foaken, wan wie jäwen, dan nu woa ekj doch, wan dee froagen, un de Bible Study fält Jelt, ooda wie brucken je aula Jelt, woat jesajcht, un dan moakt daut Senn, oba wuarom, wan dee fa Gott waut deeden, dee deeden daut dan, wan Gott säd, soo aus Gott daut jesajcht haud, soo aus Gott siene Ordnunk wia. Mien Ziel un Velangen es, daut wie woaren aunfangen to jäwen, waut doa woat een Value han bie Gott, waut doa woat een Valor han, een Wieet bie Gott. Because wan du kaust noch soo väl jäwen, jeff hia wellich 100.000 Dolla vondoag, oba wan daut nich een Wieet bie Gott haft, un du deist daut wäajen dise daut fält, ooda wäajen dän Noba, ooda wäajen jan, daut deit nich, daut rieet nich dien Hoat, daut nich Gott sien Hoat. Un somebody säd mol, wan daut nich Gott sien Hoat rieren deit, if it doesn't moves God's heart, dan jleew nich daut. If it doesn't moves your heart, dan woat Gott daut uk nich. Un wan et Gott nich deit, dan woat die uk nich. Un miene Froag es nu bloos, waut jäw wie to Gott? Soo aus du Henj opphäwen deist, deist du daut fa Gott, jefst du daut fa Gott? Soo aus du diene Kjinja no de Jugend schekjst, soo aus du diene Kjinja no de Sindachschool schekjst, waut emma du deist, fa wäm deist du daut? Un ekj hab noch väl to doonen jehaut met Gott dise Wäakj. Ekj jleew, daut sull soo sennen, oba daut sull nich soo sennen, wan du schwoare Tieden hast, daut du dan dolla met Gott toop best. Oba ekj woa daut bloos bekjanen. Ekj woa de ieeschta sennen, waut daut bekjant. Wan ekj waut derchgo, dan sieekj ekj dolla no Gott. Dan fält mie Auntwuat. Oba ekj see daut, daut de Menschen, dee waut daut jäwen, äa Worship, äare Tiet, äare Gas, äare Foatieja, äare Kjinja, waut emma jie doonen, daut dee jie nich fa Gott, wan daut nich bestonen blift. Ekj kunn et meist nich jleewen, daut ekj soo väl Dinja haud jedonen, fa Bible Study, fa Obrams, fa junt, fa de Jugend, fa irjentwäm, enne Städ fa Gott. Because wan ekj mie froag, aus ekj wudd reed sennen, toom hia opp Kjnees hucken un mien Schop opfren, soo aus dee to dee Tiet deeden, un du kaust sajen waut du west, oba mie diat et 5 Stunden, Gott haft jesajcht, un dit es waut ekj doo. Ekj woa nich een 5 Cent mea, nich een 5 Cent weinja. Daut vesto wie nich, because dee haft jedonen, nu mott ekj uk. De Noba deit, nu doo ekj uk. Wie doonen daut emma wieda aunsajen, soo aus daut opp Dietsch jesajcht woat. Un ekj well vondoag han, jie sellen nich met Jelt nu tru sennen, doot, wie woaren een Offering jäwen. Oba ekj well han, jie sellen vondoag em Hoat tru sennen, aus daut stemt met daut Jelt waut du jefst, soo aus du diene Tiet met diene Family ooda met dien Jebäd jäwen deist. Ekj saj daut, wan daut Hoat nich stemt met Gott, dan halpt daut nich, daut Jelt noch jäwen, dan woat daut uk nich met en public stemmen. Weet nich, aus daut Senn moakt. Oba ekj well nich waut different doonen, wäajens ekj saj, ekj well waut different doonen, wäajens nu jleew ekj, ekj sie bäta. Ekj hab noch emma irjent waut jedonen, emma aule Sorten aunjereet. Ekj hia mearere Menschen waut mie aunräden deeden un kort uk, ah, nu dise Wäakj un soo wieda un soo wajch. Doa wia eene Persoon, doa wort mie waut dietlich, ekj säd waut. Un dee wia nieschierich: "Woo deist du daut? Woo kaust dit? Woo kaust daut? Ekj well eene Bibelstund aunfangen, doo mie mol sajen, woo du daut deist, un nu well ekj mol Help." Ekj säd, wan du daut nich west utläwen, waut jie opp de Bible Study läsen, studieren un räden, dan fang nich mol aun. Un daut es wuarom ekj emma äwa dän Wajch jesonnen sie, okay, stot opp, dan bät aula. Nu woa wie dit, nu woa wie daut. Daut sitt soo, ekj weet daut, ooda daut sitt soo, ekj doo daut aundasch aus aundre. Mie drift daut bloos, because ekj sach daut, daut waut de Jinja hieeden von Jesus, daut deeden dee uk bloos. Daut hilt sikj krakjt, daut deeden dee bloos. Un ekj sie too foaken jehieet worden von irjentwäm waut hieren, un oba dee doonen nich action un ekj doo uk nich. Un ekj well nu, daut waut ekj weet, daut waut ekj hia, de actions, dee well ekj doonen. Un ekj well em Hoat aunfangen, of course, daut woat dan uk buten physically manifesting. Oba wuarom wudd wie nich oppstonen un mol something Nieet doonen met dit to Gott jäwen? Dit jelt uk junt aules. Daut es, waut emma Gott junt em Hoat sajcht, daut es opp ludes daut selfst sajen. Gott, ekj jäw miene Haunt, Gott, ekj jäw mien Vestaunt, Gott, ekj jäw mien Hoat, ekj jäw aules to die un ekj doo daut nich mea fa Menschen. Ekj doo daut nich fa wäa daut velangt, uk wäa daut nich velangt. Ekj doo daut fa, wäajens du deist mie säajnen un ekj kaun daut trigjjäwen un du kaust daut vewaulten un vewieeten. Ekj doo daut met mien jeistlichet Läwen, met mien physiclichet Läwen, met mien seelischet Läwen. Ekj well die aules jäwen, mien Jedankenläwen, mien ennalichet Läwen, waut emma du west met mie doonen. Ekj jäw die daut, waut die fält. Die fält nich. Ekj jäw die daut, waut mie fält, soo daut ekj kaun loosloten von de Sachen, waut mie jebungen hoolen. Ekj dank die doafäa. Ekj bäd een Säajen äwa jieda eena, waut oprechtich em Hoat jäwen deit. Ekj well han, daut doa em Hoat woat aunjefongen to jäwen, daut doa em Hoat woat aunjefongen woaren to jäwen un nich bloos von buten. Oba dan woat daut von buten eene jratre Krauft sennen, lenja väahoolen un jratra Säajen sennen. In Jesus' name, amen. Okay, daut näakjste hab wie noch daut tweede Poat von Isaac Friesen sien Testimony. Ekj haud daut nich jewist, daut hee noch fa daut tweede schekjen. Un doa wia aul eemol meist sest waut oppjekomen, oba jo, nu woa wie daut tweede Poat noch von dän hieren, soo, siet jesäajent, wan jie daut kjikjen.